Kaitona hambai haino hai जों kaitoni kokthai khnanani jora mangkha aboni bagai puilao kwthang kaitona hambai maro joto ani khajani takutui buku songna khai जों tinio kaitoni elemba kwthani kokthai khnalainai abo wngkha Lok Simani kothoma kaham chapter 6 verse 12 ni simi 16 jora जों khnalainai o bokhrogo tongo Jesus jonghot chini rokno jongmani pharingkhe जों khnalaiyano afro suri sana hanai Jesus hathaio kasaoi thangkha hopong kaitoni thani suri sankha aike bo bini sakri rokno bini thani ringkha haike borokni bere chini rokno jonghor hanai jongkha borokhe Simon Jesus bono Peter hanai pharkha tei bini takhok Andrea Jacob bai John Philip Bartholomew Mathai Thoma Alphani bwsla Jacob Simon bo hono hamjaknaisa hanai bo hamjago Jacob ni bwsla Juda tei khoroksa hankhe Jisuno romronai Juda Iscariot kaitoni kwthang kokthai khnamani singtei जों जतनि साका काइतर कताल के हमारे क्लाइम आमेन।